Ka. Jadi, ah watèe tatanyong 'et na tanggong jaweueb, meunyoe bah tanggong jaweueb aneuk ngon bah seumayang, 'et na neujak jok aneuk u dayah, 'et na thon, padum thon lôn kujak jok aneuk u dayah ngat glah lôn. Sampai aneuk droeneuh ituri haleue ngon hareuem, sampai aneuk droeneuh han lé dikaleueng huköm Allah, leubeh-leubeh seumayang. Meunyoe aneuk droeneuh gohlom teudong seumayang, gohlom itu'oh bah seumayang, jangan coba-coba cabut dia daripada ilmu agama. Dan hareuem peurunoe peue laén meunyoe gohlom ituri Allah. Tacok aneuk tajak peurunoe nyoe, tajak peurunoe jéh, teumasok salah saboh jak peurunoe gelang sipatu gelang. Gelang si rama-rama. Ha, nyan lagu até droe kujak ulai tadi jeumeuh. Ha. Jadi awai tapeurunoe nyan, sedangkan tanyoe hana tapeuturi Allah lom bak aneuk geutanyoe. Artinya hana tapeurunoe sifeut tauhid wajéb. Nyang wajéb bak Allah, wajéb bak Nabi. Awai tapeuturi peue laén. Meunyoe aneuk tanyoe uroe nyoe ka rayeuk hana itu'oh lé, meurunoe ngon gara-gara teulat tapeurunoe, nyoe ma ngon yah neutanggong jaweueb donya akhirat. Karena geupeutuk-tuk lé gurèe bak lôn, Abiya peujeulaih siat. Lhèe keu geuulang-ulang, geuulang peurtanyaan, geuulang lom, neupeujeulaih siat. Ilôn lôn neupeujeulaih that, Teungku, cukup jai masalah, geutanyoe laén, geutanyoe laén masalah. Tetapi masalah yang sebenarnya sama. Selesaikan masalah agamamu, selesaikan masalah agama anakmu, maka Allah akan menyelesaikan masalahmu dalam dunia. Meunyoe hana selesai masalah agama, adak u luwa langét donya tajak, teutap tanyoe han selesai ngon Allah. Karena dasar keuluasan nyang na bak geutanyoe di saat tanyoe ngon agama. Ka selesai baru bereh. Neupeurunoe ileumèe tasawuf keu aneuk neuh, 'et ukuran bèk lé dimupat. Watèe ineuk peugah keu gob, deuh apui nuraka bak mata. Yakin jih na nuraka sehingga han jeuet mupat. Nyan baru muphom ileumèe tasawuf. Teuma idroe pih ngon abu neumupat dih deungon jih. Berarti tanyoe droe teugohlom glah cit. Berarti bèk meurunoe sabe-sabe lah han glah-glah teuh. Ék glah tanyoe ngon huköm Allah Taala, tanggong jaweueb ma ngon yah. Selama masih ada dosa, belum sempurna pengajaran yang kita berikan untuk keluarga, maka kita tidak akan pernah lepas tanggung jawab dengan Allah. Ah, sehingga. Meuntée lagèe Teungku Haji peugah bunoe, lagèe neupeugah lé gurèe tanyoe, neupeugah lé ulèe, neupeugah lé abu bak tanyoe, na sidroe yah nyang geukheun bak calon lakoe aneuk geuh. Uroe geupeunikah, nyoe syeuruga aneuk lôn urosan kah. Meunyoe teukeudi urosan aneuk lôn ngon nuraka Allah, lôn kupeuglah droe keu uroe kiamat. Meunyoe han ék kapeugöt jaminan deungon bahasa seucara syar'i, walaupun hakiki pulang bak Allah, lôn kutuntut droe keu teungoh uroe kiamat. Karena lôn han kutem meumasalah teungoh ngon nuraka Allah. Hana tanyoe Teungku reuncana tailanya aneuk teubeujeuet keu nuraka.